Barana ke go ba metse ke le mono hatsheng a konthute ke retse ke tshegetse mo moweng tseo di ntaolelang ke nne yo go kgatlang iswa ke go latele o nkaele mo tseleng nthusa ke go inele wena yo nthatileng tsala e ka ngwang ke isa mo o go ratang thiba ke sa bogele mebileng e shukameng thaelong o nkelamele Tata mo bokweng tshwara mo kerelelang o nkemise mo ke wang Palahase ha bantlotla ke ne ngotlang o nkgomotse ha bantshotla me ba ba kampogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng Jesu a ke go godise wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalehise ke ne yo go itseng ke go ngaparele ha ke tle ke nne nao ka ke be ke go amogele ke go dumedise ebile ke go leboge ka go tswella ntse o tshegetsa kgaso eno ya maranyane sontaga mongwe le mongwe e boitshediwang ke kodu ya gago itse modimo gompieno re lebelela boeteledipele le maitsholo mo nakong e re tshelang mo go yone le bagala le melaetsa ya thotloetso e re e amogelang sontaga mongwe le mongwe fa lo sena go utlwa kgaso eno le ga jaana ga go gope ko tla e utlwang gone ntle fela le fa mo tsebeng eno ya setlhoeng sa tumelo mo Facebook mme tsala mo ngwageng di le dintsi mafatshe le baeteledipele ba ona ba ntse ba le mo kgaratlhong ya go neelana ka tse di molemo le boeteledipele jwa thokgamo go baagi ba mafatshe ao le baeteledipele ba bone dipuso di le dintsi bogologolo e neeletsa bogosi mme ebile ke tsone tse di eteletseng pele mafatshe lobaka lo loleele go feta tsamaiso e re e bonang ga jaana mo nakong e ka bogosi bo tsalelwa ebile bo neela ga bo itlodiwe ka e se letsoko motswana o boletse jalo le bona bogosi jwa ga Queen Elizabeth kwa Engelane e sala se o kame le pele ga ke tsalwa ka ngwaga wa 1952 re bona bogosi jwa ga Kgosi Sobhuza kwa Eswatini Kgosi Mswati yo sepagameng ke le dingwaga di le 12 mono gae na le kgosi tse di eteletseng merafe pele go ena ba itseng gore go diragalang ka bogosi mo merafeng eo fela dikgosi di busitse dingwaga di le dintsi go gaisa botautona go busa lobaka lo loleele ga dikgosi go ne go na le gore ba na le taolo ka gotlhe ya bao ba neng ba eteletse pele batsamaisi ba puso le botsamaisi jwa bone bo a runya ebile bo a phutlhama go bona ka puso ya kgatelelo le kgethollo mo Afrika Borwa FW de Klerk PW Botha le ba bangwe bone puso ya Robert Mugabe wa Zimbabwe bone puso ya Muammar Gaddafi wa Libya bone puso ya Hosni Mubarak wa Egipeta re ka ngangisana ka puso ya Thabo Mbeki gore a ene ya phutlhama kgotsanya go akaretsa le puso ya Jacob Zuma gore le yone ene ya phutlhama kgotsanya fela diphutlhame beke e fela nye Lesotho le sa tswa go ikanisa moeketsi Majoro jaaka Prime Minister wa Lesotho morago ga go phutlhama ga puso ya Tom Thabane di a runya di a phutlhama se re se lemogileng tsala ke gore mo ngwageng tse re bone go runya democracy re bone go runya puso ya bokomonisi
fale le fale re bona go nna le tsamaiso ya bobusaesi mme a re bua ka democracy go le gonnye e go buiwang ka yone kgotsa e gongwe e ka reng e gaisa tse dingwe ka e le yone re tshelang mo tlase ga yone mo Aforika Borwa. Democracy e re solofeditse tekatekano le kgololosego mme se re se bonang ke tshimo ya diphologolo a ga se yone animal farm. Rotlhe re a lekana fela ba bangwe tekano ya bone e gaisa ya ba bangwe. Ka Setswana seo sa animal farm sa re all animals are equal but some animals are more equal than others. Mo go yona democracy go na le tshabo ya gore puso ya rona e beye modimo kwa pele mo go tsotlhe le mororo wa bontsi jwa maAforika Borwa bo dumela bo modimong. Go diragetseng ka bontsi bo tla busa, bontsi bo a busa mme se bontsi bo dumelang mo go sone ka bontsi e leng modimo mothata yotlhe se tla kwa bofelong ebile go le gale se kgapelo kwa thoko. Fa se sa kgapelo kwa thoko go tsogangangisano ka gore a ke re bue ka modimo, a ke re bule le go tswala ka thapelo, a ke bana ba rona ba rapele le go rutiwa ka modimo kwa dikolong. Seno tsala se ntlisa ge mo malaetseng wa gompieno boeteledipele le maitsholo mo boeteledipeleng. Fa o gadima kwa morago segolobogolo jang ba ba dirileng history o bona fa mekgwa le tsamaiso ya puso tse di neng di tlhongwa mo malobeng di ne di tlhongwa ka maitlhomo a molemo fela di phutlhama ka ntlha ya koafalo ya boeteledipele. Gantsi go ne go diragala fa seemo sa maitsholo se wela tlase, segolo thata jang fa maitsholo a moeteledipele a bontsha bobusaesi, a bontsha bogagapa, a bontsha bonwenwe tota le bone boape. Gopola gore moeteledipele ke seipone sa setšhaba se a se eteletseng pele fela jaaka setšhaba e le seipone sa moeteledipele wa sona. A se ke se re se bonang mo baeteledipeleng ba rona, a ke se baeteledipele ba rona ba se bonang mo go rona. Setšhaba sengwe se kile sa welwa ke pitlagano mo tsamaisong ya puso ya sone. Gore ba tswe mo bokgobeng ba ne ba tshwanna ke go simolola go dira sentle fela jaaka re ne re solofeditswe botshelo jo bo botoka. Ba ne ba solofeditswe kagiso, khumo le katlego fa fela ba ne ba ka aga lefatshe la bone mo motheong wa maitsholo a siameng. Ke gopele gope fa rona maAforika Borwa mono gae go ne go na le gore dipeelo tsa gore re nne le botshelo jo bo botoka kwa ntle ga go tlhopha ke eng se re ne re tshwanela ke go se dira. Fela bone ba ne ba laetse jalo fela jaaka ngwana ga o ka moraya wa re ga o ka falola ngwanaka ka dinaledi ke a go rekela koloi. Rona fa re ne re tlhopha ba ne ba re ga re ka tlhopha ba go dira botshelo jo bo botoka bo ga fa re bo bona ne re tshwanela ke go dira morago ga gore a nneele baIseraele molao se re ka reng ke molaotheo o neng o ba tlhomamisetsa tshegofatso ya kagiso le khumo. Modimo o ne wa re e kete ba ka bo ba ntse ba na le dipelo tse di ntseng jalo gore ba mpoife ba tlhokomele ditaolo tsa me tsotlhe ka metlha yotlhe gore ba tle ba tshele sentle le bana ba bone ka ba sa khutleng. E mo Deuteronomio wa 5:12. Modimo o na itse fa boikobo le go inyalanya le taelo ya gore fa maitsholo a bone a siame sentle se e tla nna selotolo sa katlego le kgololosego ya bone jaaka setšhaba. Modimo o ne a tlhaloganya seabe segolo sa boeteledipele mo katlegong ya setšhaba. O ba beetse molao fela kwa ntle ga tikatiko le go laela moeteledipele wa bone gore a latele tsela efe ya maitsholo a setšhaba ka boeteledipele jwa gagwe. Deuteronomio 17:8 go ya go 20 ya re e re e ntse e dutse mo sedulong sa yona sa bogosi a ikwalele mafoko a molao o mo lokwalong, e a ntshe mo lokwalong
le le mo tiisong ya baperesiti ba balefi. A e nne nalo e le buise ka malatsi otlhe a botshelo jwa yone gore e ithute go boifa morena, modimo wa yone, le go tlhokomela mafoko otlhe a molao o le a melao go dira ka yone. E se le gongwe pelo ya yona ya ikgodisetsa baga yone, ya fapoga mo taelong eo go ya ntlheng ya le le jang gongwe ntlheng ya la molema gore malatsi a bogosi jwa yona a nne mantsi mo go Iseraele, a yona le a bana ba yona. Go ikobela molao o e ne e le tsholofetso ya modimo gore baeteledipele ba setšhaba ga ba ne ba ikgogomosa ebile ga ba ne ba ikgalaletsa le go ipaya kwa godimo ga setšhaba se ba se eteletseng pele. Batho ba tla boifa modimo mme ba etelele pele ka tshiamo le boammaaruri. Fa na bua ka moporofeta Jesaya ka nako ya fa bogosi jwa Iseraele bo tla phutlhama, modimo na lemogile fa sebe se busa le go laela setšhaba sa Iseraele. A re mo go Esaya 1:5 go ya go ya 6, lo santse lo tla itewa fa kae gape, e re ka lo tlhanogela pele. Tlhogo yotlhe ya bobola le pelo yotlhe e bokoa, go tloga mo patong ya lonao go ya go fitlha kwa tlhogong, ga gona fa go itekanetseng mo go sone. Dintho le matsadi le ditutego tse dišwa ga di a tomolwa kgotsa tsa hapiwa le fa e le go sedilwa ka lokwalo. Fa re tlhogo yotlhe ya bobola, modimo o lemogile fa baeteledipele ba setšhaba e le bone ba gogang kwa pele ka bonweenwee. Fa go ne go buiwa ebile go batliwa motswedi wa bonweenwee, matlho otlhe a na le ba kwa baeteledipele, ditsebe tsotlhe di ne di utlwa ka baeteledipele, dikakanyo tsotlhe di ne di akanya baeteledipele fa fela go bua ka bonweenwee. Go na le gore ba bontshe boeteledipele jwa thokgamo mo setšhabeng. Ba ne ba isa Iseraele kwa bobipong, ba ne ba humanegisa Iseraele le go e leofisa, gonne a re gape mo Jesaya 9:16, mme ba ba gogang batho bano ke bone bao ba ba timetsang, mme ba ba gogwang ba ba mo gare ga bone ke bone ba ba tlhakang mantlhogo. Tsala, re bona eng se se diragalang mo lefatsheng la rona? Re utlwa eng se se buiwang ka lefatshe la rona? Ke rona le mafatshe a sele. Re akanya eng ka baeteledipele ba rona fa go buiwa ka bonweenwee jo bo kileng ba bo dira, jo bo tsweletseng go dirwa, le fa go bonala gore e ka re ga bone bokhutla? Go se kgathalesege maemo a re iphitlhelang re le mo go ona jaaka lefatshe, go se kgathalesege seemo sa loago se baagi ba leng mo go sone, go se kgathalesege itsholelo ya bone bogodu. Re bona baeteledipele ba rona ba amega mo go bone le bonweenwee, mme se dira gore baagi le bone ba inyalanye le se baeteledipele ba se dirang, ka ba re pinyana ga e re ping ya ba iutuletse lekgolo. Bangwe ba bone ba ikhomisa mmogo le ditsala le ba ba golaganang le bone, bangwe ba dirisa thata ya bone ya molao go gatelela ba bangwe, bangwe ba tletse boikgogomoso jo bo dirang fa ba ipona e le bone fela ba tshwannwang ke go etelela pele. Makhanselara a kgona go utswa diphuthelwana tsa dijo mo nakong e ya thibelo ya kanamo ya mogare wa corona. Diphuthelwana tsa batho ba ba kobo di magetleng, seno re se bitsang ga meyara a kgona mmogo le municipal manager gongwe ba kgona go tima metsi, mme ba tseye diteraka tsa bone go rekisetsa masepala metsi a ga masepala mo baaging. Re se bitsa eng? Ha puso ya porofense e kgona go latlha balwetsi ba malwetsi a tlhogo, e re go sena go dira dipatlisiso tse di supang fa go nnile le tsamaiso e e sokameng, baeteledipele ba simolola go supana ka menwana. Ra setšhaba se sa bele kae? Ko wena o itseng gore go diregileng
ka madi a batho kwa bankeng ya VBS. Madi a batho a ba diretseng ka thata, madi a puso a rogile mo tlase ga batho ba ba reng ke baeteledipele, mo tlase ga batho ba ba bodileng tlhogo ka kitso ya tsamaiso ya ditheo le ditšhelete. Ditiragalo tsa Marikana ya go nna go tswelela go nna sepoko sa monamaladi mo maeteledipeleng wa naga. Ya Tekupi ba tshomantse ba re our people this, our people that. Se se kayang fa gona le ba ba gogang our people, mme ba ba buang jalo ba sa lemoge le go itse gore mme ba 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 gogang batho bano ke bone bao ba ba timetsang. Bona tsala, ga se bone fela baeteledipele ba ba bonweenwee le bogodu, le rona baagi ba re eteletseng pele ga re a amogela fela gore go na le bonweenwee le bogodu, re a bo rata, re reka dilo tsa bogodu, re ntsha tšotšo mo re bonang re sa kgone go fitlhelela gone. Bangwe ba e amogela go tsenya baditšhaba ba ba senang makwalo mo nageng. Motho ga a tshabe go latlhegelwa ke tiro e mo duelang diranta di le 200,000 ke dira sekai ka kgwedi. Go fiwa fela tšotšo ya madi a a rileng go ka fetisa sengwe se se seng mo molaong. Motho o kgona go adima tšhelete gore a ntshe tšotšo ya gore a thapiwe ka bonweenwee. Re be re re ke maemo a re dirang jalo, ke seemo se re leng mo go sone gare kgone. Re be re re ha ba ba ko godimo ba dira jana kgotsa ba dira jalo, rona re bomang. Go na le go ba kgala, re letla mekgwa ya bone gore tietse. Ke batla go bua ka bonweenwee bo bo mo kerekeng. Baeteledipele ba teng ba itse ka jone go kgaisa le go ka botlhalosa botoka. Ke bua jaana ka gore kereke ya Modimo e lebane ke kgwetlho e kgolo. Go direga digagamatso mo kerekeng, fela digagamatso tse ga di gaufi ka gope le tse re boneng di dirwa ke Moshe fa pele ga Faro kwa ya ga Peta. Go direga metlholo e kgakala thata le neng e dirwa ke Jesu Kriste. Se se makatsang ke gore batho ba rata digagamatso tse, batho ba rata metlholo e, le fa ba kgalengwa le go gakololwa ga ba utlwe. Modimo fa a bua ka moporofeta Jeremia mo kgaolong ya 5 temana ya 30 go diragetse dilo tse di boitshegang le tsamaile mo lefatsheng. Baporofeta ba rutile lefoko la Modimo ka maaka, baperesiti ba goga nabo, mme batho ba me ba rata tse dintsi jalo. Mme lo tla dira eng fa dilo tseo di feleletse? Ga re amogela fela boeteledipele jo bo bonweenwee, re a bo rata. Ke poitshego e kgolo le maele mo Modimong. Ke a itse gore o solofetse gore ke garele ka tharabololo ka maitsholo le boeteledipele. Tsala ga ke na yone. Go mo go nna le wena gore re tsaya kgato efe mo go baakanyeng maemo a ke buileng ka one. Mongwe le mongwe o na le sephiri sa gagwe sa tse a di dirileng le tse a di dirang. Mme go molemo go boela go mmopi gore bontsha lesedi, go gakolola baeteledipele ba rona. Re lesego go borna le Chief Justice Mogoeng ka maemo a leng mo go ona, kwa ntle fela ga go lebelela tse di amanang le molaotheo. O na le sebete sa go kgala baeteledipele, go kgona go kgala tse di dirwang ke setšhaba, mme a ba gakololle maikano le maikarabelo a bone mo setšhabeng le jaaka setšhaba. Ka Modimo a tswelele go mo fa sebete seo ka gore le mo go tsotlhe tse ga ikae e le yo botoka, ga ikae gore o tshwere. Go na le banna le basadi ba ba re fang thotloetso, le fa go lebega e kare go le to. Modimo re solofetsa puso e e farologaneng gotlhelele le e re eteletseng pele. Moapostolo Paulose o re tlhalosetsa tse dingwe tsa dilo tse di diregang. Fela jaaka bontsi bo atle bo bue gore maitsholo a re a bonang mo setšhabeng le ditiragalo tse di diregang mo lefatsheng di supa go fela ga lefatshe. Paulose o ne a fatlhosa Timothy a mo raya a re, mme itse gore mo malatsing a bofelo
go tlatla dipaka tse di bokete gone batho e tla nna baithati, baratamadi, baipoki, baikgantshi, bakgadi, ba ba sa utlweng bagolo, ba ba sa lebogeng, ba ba sa itshepang, ba ba senang lorato, ba ba sa itshwareleng, ba ba latofatsang, ba ba sa itsholeng sentle, ba ba sa itshwareng, ba ba sa rateng sepe se se molemo, ba lotsana, ba ba kgopo, ba ba ikgogomosang, ba ba ratang dikgatlego tsa lefatshe bogolo go modimo. Ke sopolo sa neng a se bua ka nako eo, mme ke se nna le wena re se bonang gompieno gore maitsholo le maitseo ga e tlhole le pinagare le modimo wa setšhaba. Batho ba gana molao wa modimo, ba ipeela wa bone ka mabaka a tshwanang fela ka ditlhaloso tsa bone, fela ba sa itse gore go na le tsela e thokgameng fa pele ga motho, mme bokhutlo jwa yone morago ga moo ke ditsela tsa loso. Denzel Washington o kile a nna le keletso e le nna ke eletsang go nna le yone. A re ka Setswana sa ko gaabo, with so many things coming back in style, I can't wait until morals, respect and intelligence becomes a trend again. Go trenda dilo di le dintsi, fela moral and intelligence ga di trend. Re itumelela go bona dilo tsa rona di trend, re itumelela go bona dikgang tsa rona di trend, re itumelela go bona makoa a baeteledipele ba rona a trend. Ke rile modimo wa re gomotsa, wa re rotloetsa, le fa go lebega go le letobo re tshela ka letshogo le pelaelo. Ka jalo tse re di bonang tse ga di ne di nnela ruri tsala. Wa itse gore babusi ba ditšhaba ba rona mo go bone na le banna ba bagolo ba dirisa taolo mo go bone. Go nna jalo mo go lona, le fa e le mang yo batlang go nna mogolo mo go lona o tshwanetse go nna modiredi wa lona, le fa e le mang yo batlang go nna wa ntlha mo go lona o tshwanetse go nna motlhanka wa lona. Fela jaaka moro wa motho a na tle le go tla ga gagwe a sa tla go direlwa, na tlile go direla le go ntsha mowa wa gagwe le thekololo gore a bone ba le bantsi. Ke mo Mathayo kgaolo a 2 temana a 25 go ya go 28. Jesu Kriste o ruta barutwa ba gagwe gore go na le gore ba dirise thata, gore ba thatafale le go ikgogona ka yone, go ipaya kwa godimo ga ba bangwe, gore motho a re boeteledipele jwa nnete bo maikaelelo a le mangwe fela, mme yone ke go direla ba bangwe. A re mokgwa o wa boeteledipele o farologane thata le ka moo batho ba tsibogang ka teng fa ba neelwa thata ya go etelela ba bangwe kwa pele. O ne a sa bue fela, o ne a bua a dira. E ne le sekai sa boeteledipele jwa nnete. O rutile go utlwala ka motheo o sa tshikinyegeng wa molao wa modimo, o rutang go tila kotlhao le katlholo ya maleba. O rotlhe re dutse mmogo le barutwa ba gagwe go ineela mo modimong ka pelo yotlhe le go latlha keletso tsa go ipona e le bone fela batho ba ba nang le thata ya go etelela pele. O supile gore go neela ka botshelo jwa gago go bao ba direlang go kaya eng. Tsholofetso ya boammaaruri, boeteledipele jwa tshiamo mmogo le kgorogo ya lefatshe le lešwa le le tla amogelang bogosi le bogolo jwa modimo. Tsala, bogosi jo bo tla ka nako e ditiragalo tsa lefatshe di tla bong di le kwa setlhoeng, ka gore Luka mo kgaolong ya 21 temana ya 8 ya re
ka tsela eno le lona fa le bona dilo tseno di diragala itseng gore bogosi jwa Modimo bo gaufi. Ga ke dumele gore go aga mogare wa corona a ke gone fa bogosi bo atametse. Mathaio mo kgaolo ya 24 temana ya 21 go ya go 22 enta e re gonne ka nako eo go tla nna le pitlagano e kgolo e jaaka e iseng e kwenne fa e sale ka tshimologo ya lefatshe go fitlha jaanong. Nnyaa, le gone e se kitla e nna gone gape. Go itse ene fela mongwe wa botshelo, mme ebile o itse makoa otlhe le maleo wa rona, go sa kgathaletse gore mang o na le eng ga a na eng. O a itse re leofile fela o re neela boitshwarelo le thata ya go fetola botshelo le megopolo ya rona. Fa e le gore re ikaeletse go tsaya maikano ano tsala, o re laletsa go nna mo boeteledipeleng jwa maammaaruri le ene mo bogosing jwa puso ya gagwe. Modimo a mpolokele wena, o nwele ke pula, o re walwe ke ditlhokwa. Ba bonwenwe ba bogodu fa re dumela fela jaaka ne re simolola kgannye gore tseo ba re neelang tsona fa e le tse di molemo a re di amogele. Tswelela gore sala morago le gore rata mo tsebeng ya setlhoeng sa Tubelo mo Facebook. Morago o arolelane thuto nngwe le nngwe le ditsala tsa gago mo go yone Facebook. Re amogela ditshwaelo tsotlhe tse o re fang tsone, dikgakololo tsotlhe tse o re fang tsone. Mme le fa o ka nna le tse dingwe tsa ditlhogo tse o ka eletsang gore tsatsi lengwe re tle re rute re fatlhosane ka tsone, se sabe gore kwalela mo tsebeng eo ya setlhoeng sa tumelo. Le bogetse theetso ya gago ke go itse Modimo o ga seleka. Tswelela go itlhokomela, tlhape diatla, re katoganeng, re rwaleng bomamatlhwane ba rona. Thibelo e phala kalafi, dipalopalo di ntse di ya kwa godimo tsa dintsho le go tsena ga megare. Letshogo le simolola gore aparela ha dipalopalo tse di ntse di tlhatlhoga ka selo se di tlhatlhogang ka sone. Mme le godisiwa gape le ke gore go na le ketsaetsego le pelaelo ya gore ke bana ba boele dikolong. Go modumo mongwe o tsogang wa gore bojalwa bo bulelwe, go puo tse di leng teng mo ditherisanong tse moporesidente a nang le tsone gore dikereke di bulwe. Se se botlhokwa thata tsala ke gore wena o itlhokomele fa o santse o batla go tshela botshelo jo. Boammaaruri ke gore re batla go ya ko go ene rara, mme ga re batle go ya ka tsela e. Peter Tosh ke la opela re, everybody wants to go to heaven but no one wants to die. Go tla dira Modimo gore re gorogane kwa gole, mme se itlhagane le silueto leo le fa e le gore a ka go tsaya motsotso ke go itse Modimo wa seleka, nelwa ke pula, ke a leboga.